Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizler için arkadaşlar sabun ve tuzla slime yapmaya çalışacağım. Herkes öyle bir video çekiyor ve çok kişi yapıyor. Bakalım ben yapabilecek miyim? Sabunumun markası yani rengi beyaz. Markası Glax. Yani herhangi bir bakkalda kırtasiye böyle büyük markalarda vardır. Malzemelerimi sayayım. Tabii ki de tuz, sıvı sabun, çay kaşığı ve şöyle küçük bir tabak. O zaman ben sabunumu kabın içine döküyorum. Üfleyeyim. Çok büyük bir slime olsun istiyorum ama olacak mı olmayacak mı onu da bilmiyorum. Ve arkadaşlar kabın içine döktüm. Şimdi birazcık onu karıştırmamız gerekiyormuş. Şöyle bir kıvamı var. Karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle ben telefon elim var. Size göstereceğim. Şöyle. Ve bunu arkadaşlar buzdolabına da koyuyorlar. Ben 5-10 dakika buzdolabına koyabileceğim çünkü videoyu durduramayacağım. Mesela telefonu yerine koyayım. Evet. Hemen. Şimdi bunu köpürtecekmişim karıştırarak. Şimdi ben tuz dökeceğim. Bir tutam tuz yeterli. Bunun bir sertleşme olacak mı? Herhangi bir sertleşme görmedik. Bastırıyorum. Biraz daha koyacağım. Bir tanecik daha. Yeter bu kadar. Anlamadım arkadaşlar. Bir sertleşme olmadı. Hatta daha çok sıvılaştı değil mi? Ben çok tuz koymadım. Neden sıvılaştıysa. Evet arkadaşlar ben bunu boşaltacağım. Yıkayacağım. Yine deneyeceğim. Merhabalar arkadaşlar, ben geldim. Sıvı sabunla ben videonun kamerasına yine denedim. Az tuz koydum, olmadı. Bu sefer de İpek marka şampuanla yapmayı deneyeceğim. Bu birazcık katı bir şampuan. Şöyle. Evet. Yeter. Şimdi bunu biraz karıştıralım. Arkadaşlar bu da nedense sıvı olmuş ya. Neyse. Karıştıralım. Biraz kıvamını göstereyim. Yani biraz şimdi çok az bir tuz ekleyeceğim. Bakalım sertleşecek mi? Çok değişik bir şey. Evet, az bir sertleşme gördüm ben. Şimdi birazcık daha tuz ekleyeceğim. Acele etmiyorum. Evet arkadaşlar, sertleşti biraz. Kaşıklarını karıştırınca istedi ama böyle havaya kaldırınca sanki insan zannediyor ki olmuyor. Ama arkadaşlar da biraz çekme sertleşiyor. Şimdi ben bir tutamcık daha ekliyorum. Şöyle az bir tutam daha ekledim. Evet arkadaşlar, hissediyorum sertleştiğini. Karıştırarak
bir tutamcık daha koyuyorum. Elimi temizliyorum arada. Evet nasıl? Elime yapışmıyor. Tabii yapışmıyor farklı şartlarla. Hadi arkadaşlar kalsın. Bu ayak slime olmaz. Tutkansız, boyaksız slime olmaz arkadaşlar. Bunu gösteriyorum. Tamam. Tutkansız, boyaksız slime olmaz. Açık açık. Kaşığı temizledi biraz. Ama yine eli yapışıyor. Bakalım bir de buzdolabına çıkacak. Ama yine bir daha karıştıralım. Evet, jelleşti. Bakın. Güzel oluyor yapayım arkadaşlar. Ama slime olmuyor. Bakın şimdi elinize alıyorsunuz. Yine yapışıyor. Hani mıncıklarsanız elinize yapışmıyor. Mıncıklayınca. Mıncıklayınca eli yapışmıyor. Ama böyle alıyorsunuz elinize yapışıyor arkadaşlar. Ben elimi yıkayayım. Evet biraz oldu. O da biraz sertleşti. Şu jelleşmeye başladı. Ama yine sıvılaştı. Nasıl bir şey bu ya? Şimdi sıvılarını göstereyim. Mesela şekilde. Evet arkadaşlar ben diyorum ki sizden hepinize söyleyeyim. Tutkansız, boyaksız slime olmaz. Burayı toplayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Etrafı topladım. Hadi tuzlu alalım. Şuraya koyduk. Evet arkadaşlar ben yine diyorum ki tutkansız, boyaksız slime olmaz. Da videoda çektiğim çizgiler belki hatırlayan vardır. Evet arkadaşlar tutkansız, boyaksız slime olmaz. Size bu şeyle denemeyin, israf etmeyin diyorum. Başka bir şey demem arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.